Sam 57. Panpihna dia thumna. Saul kianga kipan kokhuka a taimang laia David la. Pathian aw, hon hehpih inla, hon hehpih in. Ka hinna nangmah ah a hong puklut ngala, ahi, na khalim nuaiah ka bu ding. Vangtahnate a then masiah Pathian tungnungpen ka sam ding. Pathian kei adia bangkim hon hihsakpa, hon valh khit tumpan a hon gensiat hun chiangin, aman vana kipanin a hon sawl dinga, a hon hondam ding hi. Pathianin a zahngaihna leh a thutak a hon sawl khe ding. Ka hinna humpinelkai lakah a om a, ni mei a kang lakah ka lum a, mihing tate laka huaite hatei leh thal ahi a, a lei uh namsau hiam tak ahi. Pathian aw, nang van khenpek ah pahtawiin hong om in, na thupina leitung tengteng tungah hong om hen. Ka khe awkna dingin len a phah ua, ka hinna a kun kheikhei a, ka maah kokhuk a tou ua, amau mah a laitakah a kia uhi. Ka lungtang a kip ahi, Pathian aw, ka lungtang a kip ahi. La ka sa ding a, ahi, phatna la ka sa ding. Thupina halhin, pengkul leh ka ingte aw, halh un, zingkhangin ka halh ding hi. Toupa aw, michih lakah nang kipahthu ka hon hilh dinga, namte lakah nangmah phatin la ka sa ding hi. Na zahngaihna vante sunin a thupi a, na thutak meipite sunin a thupi ahi. Pathian aw, nang vante khenpek ah pahtawiin om ta in, na thupina leitung tengteng ah hong om ta hen.